malo. Etia tu moi olop side hoi jabo. Sai ase, sai ase koile bhal pra sai dibo. First match tu moi khan etu white khan pra jitise. Second match bi white khan pra jitise. Aji tu final khela ase, best of five khela ase. To first match Ashusa pra jitise. Second match tu kun khan pra, second match bi moi Ashusa khan pra jitise. Are third match tu kun jitibo sabo. Moi nai hoi jaise, tai khan tu khelibo napara hoise. Hoile bi next day tu moi bi ahibole ase, etu karne chinta nakoribi. Apni khan la dada rok pra kheli kena apni khan ke bi dikhabo. Misa. Ena YouTube video banai kena. Sabi, tai khan la colony khan thik pra khushi pa ase. Hoile bi last year bi moi khan la colony man khan pra loise, Ashusa khan pra, white khan pra. This time bi lobo nishina ase. Oh! Aro hala kuribo dei. Tulini bi tulini ase koile, itu he tulini koi to. Nihoto bosti la tulini tu inka kure moi khan to. Apni khan tu kinka kure comment te bi koi sabi apni khan bi. Abu me, please your hand. Thik thak khela ase, light bi mari kena olop suku tu kiba hoi ase, hoile bi eku nohoi. Thik thak. Wow, wow. Itu ase to, itu. Itu. Itu last match hobo na, tai khan jitise koile aro ekta match khelibo. Moi khan jitise koile aro match tu jitibo hoise. Hoile bi iphale tu suko olop kiba nishina ase. Puke, puke. Utlaki isponga thaka ina, isponga thaka. Ina hile bing ni. Abu ipo bona kene. Itya tu gas te uthi kena sai dibo, sabi dibo. Aro itu ase, Nihoto bosti la Tuluni Sports, organized by Student Union, Nihoto Village. Game point. 3-1. Apni khan la dada bi, sabi. Itya tu aro koa nishina, white khan pra Ashusa, red khan pra Angusa. Itu tu Nihoto bosti te ase de. Apni khan bhabi thakibo, alag jaga stadium te, Indira Gandhi Stadium te pra kheli ase bhabi thakibo. Hoile bi itu tu Indira Gandhi Stadium nohoi. Itu tu direct Nihoto bosti la stadium ase. Stadium na stadium na ki kobo na ki hoise moi. Sabi, itu khan ase. Ai, moi khan laga colony khan olop dukh pa ase. Hoile bi duita match jiti kena ase, itya last match jiti se koile hoi jabo, moi khan jiti jabo. Itu karne. Gas te bi uthi kena bana ase. Hoile bi napare de, napare. Itu ase final. Moi pra khelise koile kun pra moi la video banai dibo na. Itu karne moi itu nakhele hoise. Moi pra nakhele hoisile. Sabi, utu khan pra Angusa red color khan ke support kura manu khan. Itu khan pra moi khan la colony khan white khan ke support kura manu khan. Moi khan tu itu khan ke hire kura tu, itu khan tu sab state player he ase, moi khan la bosti manu ekla ase. Hire tu kura nai hoile bi enika khele tu moi khan tu. Moi khan la bosti manu tu enika khele. Itya marise jersey number ki ase moi bi pahori jaise. Jersey number 3 na 9 ase utu tu. Jersey number 9 koi dibo. Jersey number 9 pra mari kena itya ekbar ami khan la captain pra service kuribole ase. Itu pra captain ase. captain. Etia sabo. Etu koi. Etia tu jersey number 8 para marise, hoile bi 8 bi eku kuribo para nai. Etia tu Tokato para banai ase. Etia tu Dikho para banai maribo pare nai. Etia tu last alop to Bolbong, Bolbong para loise. Service banai dise. 8 para marise. 8 bi eku kuribo pare nai. Jersey number 6 tu eku napare kena baha ase. Hoile bi etia tu aro back side ahi jaise, aro enka kuri kena out hoi jaise koina sab ke janai dia ase. Tai khan la colony khan eman khushi pa ase. Hoile bi eku nohoi, chinta nokuribi, jita tu khan he jitibo. White khan he jitibo koina sab ke janai dia ase. Etia tu jersey number black pra marise, jersey number 11 pra mari kena moi khan pra loise ekta point. Aro ephale ekbar hala kuribo na nokuribo sabi. Utu blue color pra moi khan la team coach ase. Aro etu jersey number ki ase? Jersey number 8 pra aro ki la style pra marise najane, net te mari kena tai la body tu iman dangor net te mari ase koina sab ke janai dia ase. Aro tai khan bi body tu iman dangor hoile bi net te marise koi kena ekjon na ekjon ke net te mari kena dikha ase. Kun khan pra net te bishi maribo tai khan jitibo koise. Mane jersey number 9 pra marise. Tak, eta to jersey number 3. Oh my goodness. What is this? Jersey number 2. Aisha, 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 aro aisha. Ahi kena itya to jersey number Bolbong pra marise. Out hoise na ki hoise na kena out hoise koa ase. Aro utu khan pra points pai jaise. Kujane. Jersey number Genji pra referee kuri ase. Eta tu jersey number 2, jersey number najane, jersey number red color pra marai bole ase, marise. Aro enka kuri kena ahishe. Ahi kena eta tu black color pra mari ase. Hui! Aro out hoise koina sab ke janai di ase. Itu ki khela ase najane, moi ulap chete tu kun bi khelibo napara hoi jaise. Hoile bi moi pra na khelise koile aro kunba moi la video banabo na, enka opportunity moi bi loss hobole mon nai, itu karne. Itya final match. Last white khan pra jitise koile jitise, red khan pra jitise koile aro deciding khelibole ase koi kena sab ke janai di ase. Itya tu moi khan la team khan tu ki kheli ase moi bi najane. Tai khan ki la mokos cholai kena kheli ase najane. Oh, nice, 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 nice placing by Mister Vicky Ho Jimomi, jersey number 2. Hat te ki lagai kena ase, black color lagai kena ase. Itya tu tai mari bole ase, marise aru itu phale gusise. Oi, hula pabe, kujun khare. Aro itu khan ke kotha kura tam te. Itu khan ke kotha kura tam te kun khan pra points pai jaise najana hoise. Itya tu aro apni khan sai dibi itu moi khan la referee jersey number Genji. Half pant bukhi kena pukur olop dangor hoi kena pet ulai kena boha ase. Hoile bi kun nohoi, apni khan tu tai khan la shakal na dikhe. Itya tu tai khan pra mari ase, jersey number 5 pra loise, Bolbong, Bolbong pra mari bole ase, Tokato pra marise, koi kena sab ke jai ase. Itya tu ahishe. Itya tu tai khan marise, jersey number 2 pra loise, jersey number 5 aro maribo para nai. Hudai tai enika kuri thake, hoile bi upai nai, tai ke chance dibo lage. Itya tu, are baba re baba, etu ki kheli ase oh. Etu to alokho maza khan pra khela nishina ase olop to. Bosti manu ama khan pra khela nishina ase. Kun bi match tu namare. Etu ki la style pra khela ase? Mota la style nohoi etu to. Moi jaise koile thik thak mota la style pra khelibo. Ile njuke. Itu ase, itu ase nyo tola tuluni. Tuluni bi tuluni ase koile inka mane tu moi khan tu. Sports pra sabi, area te bi inka manu nahe. Area te bi inka manu nahe. Aro uphale ground te bi rati ase hoile bi uphale bi manu bohi ase. Aro itu jersey number Mosto pra ki marise najane. Jersey number Mosto, jersey number 5. 5 bi tai la shakal nishina ase, Mosto ase. Tai nishina, tai la body nishina Mosto ase 5 bi. Sabi tai pra bukha la jersey bi iman dangor, tai bi iman dangor dikhi ase. Eta tai khan maribole ase. Maribo dibi, eta tu jersey number itu kun ase na, ase? Ha? Eta tu Aro itu ekta mota iphale pra moi la video banai thaka pra tai nimte kun khan pra marise itu bi najana hoi jaise. Itu karne. 10-9. Itu ki la style khela ase najane, moi ulai jab chutu tu sabi na. Eku kuribo napara hoi jaise. Maro! Whoa! Colony khan hala kuribo etia tu sabi. Hala kura nai. Sorry, my bad, my bad, my bad. Etia tu jersey number Bolbong pra marise, Bolbong pra mari kena jersey number white pra loise, red pra loise, aro white pra mari kena net te marise koina sab ke janai dia ase. Itu ase tu, itu ase. 11-10. 11-10 hoise, 11-10 hoise. Etia tu kumba no. Itu ase Tuluni. This is called Tuluni. Tuluni, ebi Tuluni ase. Kun khan la bosti te bi enka na khele. Moi khan la bosti te he itu stadium tu itu banai kena ase. Kun khan la bosti te bi Indira Gandhi la stadium pra bi bhal itu banai kena nai. Moi khan la bosti la stadium tu apni khan bhabi thakibo, itu tu Indira Gandhi la stadium ase. Hoile bi itu tu Indira Gandhi la stadium pra bi bishi bhal ase. Etia tu jersey number 5 pra marise, 5 pra marise. Aro itu pra loise. Moi khan tu enika enjoy kura, hoile bi jersey number Bolbong pra lobo para nai. Video tu bishi hoi jabo, hoile bi ini last match ase na, etu karne sob banai dibo de. Kiman kiman thakile na, apni khan bi sob last tak sabi na. Bana ase, bana ase koile enka banabo na. Ki? Ketiaba tu enka banabi bishi bhal ase to. Moi la camera tu iPhone nohoi, iPhone kinibole ase, hoile bi iPhone nohoi, etu karne beya napabi. iPhone nathakile bi jersey number abishe pura marishe, points paishe koi kena sab ke janai dia ase. Etia tu Ashusa khan pra continue service jabole ase, continue service nohoi. Ashusa khan pra side over maribole ase. Etia tu jersey number black captain. Captain pra maribole ase, marishe, olop pra net te ja nai, aro utu pra loishe, aro itu pra loi kena, aro block kurishe, aro itu pra lobole ase, itu pra loishe. Oh my goodness, very dangerous happening, man. Guys, itu aji la match tu bishi danger ase koina sab ke janai di ase. Uri uri kena khela ase, kangaroo pra bi bishi danger pra khela ase. Etia bi out hoishe. Etia to continue service ase. Sabi, itu ase, itu ase, itu ase. Nihotola Tuluni. Manu khan la bosti, manu khan tu korte pra mane, hoile moi khan tu colony, colony kuri kena mane, itu karne colony, colony khelishe. Etia to aji to final khele ase. Final te kun khan jitibo najane. Hoile bi duita match, best of five te duita match te moi khan la Ashusa khan pra white khan pra duita match jitishe. Best of five te etia to ekta jitishe koile Ashusa khan pra white khan pra jiti jabo koina sab ke janai dia ase. Aro manu to olop apni khan ke bi dikhai dibo, manu iphale bi ase, iphale bi ase, uphale bi ase, uphale bi ase, iphale bi ase, iphale bi borta boha ase. Aro kunba tu church opor te cross te pra sa ase koina sab ke janai dia ase. Kunba tu church opor te pra sa ase. Etia tu tai khan service jabole ase. Jaishe, loishe, mare nai, aro dishe, loishe, marishe koi kena sab ke janai dia ase. Itu ase match, itu ase match, itu ase, itu. Itu ke koi Ashusa, sabi. Kun khan la bosti te, kun khan la moi khan la bosti te aha nai, itu khan tu bishi loss hoishe de, sathi buni khan. Apni khan Tuluni te moi khan la bosti te nahishe koile, itu tu apni khan la bishi dangor loss ase. Enika Tuluni festival mana jaga kote bi napabo. You guys might be thinking that this is Thaik village, but this is not Thaik village. This is Nihoto village. Aro service ja ase, service ja ase. Moi la camera olop dangor hoise, etu karne moi khan aro etia olop kotha kuribole ase. Etu moi khan la coach pra ki kobole ase, etu hunibo. Hoile bi hunibo naparile bi eni phale pra sai dibo. Moza pra khele ase koina sab ke janai dia ase. Sabi, sabi. Etia toh olop half time lo ase. Half time hoise. Etu karne tai khan half time kuri kena pani kha ase. Kile koile etu toh best of five ase. Etu karne tai khan bi iman dukh paise etu karne. Reserve te toh moi bi bohi dia ase. Hoile bi moi toh video banabo lage etu karne ulai kena tai khan ke khelibo dia ase. Hoile bi first match te toh thik thak apni khan la dada Rock Yep Thopra thik thak mari kena jitise koina koi dia ase. Aro second match te bi olop tu kheli kena jiti jaise. Hoile third match te tu completely moi nakheli kena bahai ase. Etu karne apni khan sabi, kinka khele ase. Etia tu sob ahibole ase. Manu khan sabi, area te stadium te bi inka manu nahe. Nihota Gandhi Stadium etu ase. Apni khan bhabi thakibo etu tu Indira Gandhi Stadium, hoile bi etu tu Nihoto Chishi Stadium ase. Nihoto Chishi Stadium. Ahishe, jersey number hat te black pra loishe, marishe, aro etu mota pra kila avishe, etu jersey number 6 to avishe ase, tai kiman din ete mara ase, hoile bi eku nohoi, jitibo na najitibo, etu tu olop tu mon tu dukh dukh ase, hoile bi tai khan pura marishe, away hoishe, away hoishe koi kena sabke janai dia ase. Etia to away hoishe, etia to jersey number avishe pra maribole ase, avishe, Mister Bolbong, one of the dangerous guy in Nihoto village, Asusa, maribole ase, maribole ase, maribole ase, marishe koi kena sabke janai dia ase. Sabke janai dia, marishe, marishe, aro loishe, marishe de, thik thak khela ase. Oh, itu bi aro itu. Moi tu phone tu nahila hoi jabo naki, kile koile phone hilishe koile bishi manu bi sa manu khan bi alsi lagi jabo na. Alop to Mister Jersey number Bolbong pra bi aro marishe. Aro itu tai khan la team khan pra marishe hoile bi upai nai hoishe. Manu khan pra iman borta ba ase, utu tu mara nishina kuri kena bohi jaishe koile sabke janai ase. Utu kun ke pas na? Moi la naam loa nishina ase, to moi ke kala boot ko ase naki? Olop to mon dukh dukh ase de moi bi. Itu ki mara ase na je, moi ulap chetu moi khan la teammate khan ki khela ase na jane. Ai, aji to jersey video bi bishi deri hoi ase, hoile bi itu he interesting ase, to interesting ase, ase koile itu. Oh! Heading by Mister Abhishek! Abhishek, jersey number 6. Abhishek pra heading kurishe koina sabke janai dia ase. Jersey number Abhishek. Jersey number 6. Sabi, tai pra head pra marsile. Matha te mar dishe koina sabke janai ase. Heading bila ase, itu tu bishi kara hoi ase. Olympic pra bi bhal kheli kena apni khan sabi, itu sabi, itu sabi. Aro tai khan maribole ase, hoile bi napari kena, aro itu khan mari kena ulaishe koina itu bi janai dia ase. Etia tu tai khan la team khan, tai khan la team khan pra maribole ase, 16-20 hoise, tai khan la team pra marishe, etia Abhishek pra loishe, etia tu Bolbong pra loi kena, Bolbong pra marishe koina itu bi janai dia ase, aro itu opor te red color pra loishe, white pra marishe, hoile bi hat te moi khan la teammate captain la hat te chui kena captain la hat olop injured hoise, injured hoi kena tai tu olop ulabo nishina hoi ase. To itu tu moi he upai nathake, moi he jabo lagibo naki, moi bi olop mon tu dukh dukh ase, kile koile tai pra shoitan khan itu kiman bi hala kure ho. To Abhishek pra loishe, Abhishek Bolbong pra loishe, hoile bi Abhishek bi eku kuribo napara hoi jaise. Jersey number Abhishek pra loishe. Etia tu tai khan la teammate khan bishi danger hoise. Jersey number Abhishek tu bishi danger ase, sab te spotted ase. Tai la kotha koi ase, jersey number 9 pra marishe, marishe. Etia tu jersey number black pra loishe, Bolbong loishe. Etia tu Kika Awomi pra loishe, hoile bi eku kuribo pare nai. Etia tu sabi, tai khan la teammate khan mara ase. Out hoise koina olop pra moi ke lage na koina. Itu bi sabke janai dia ase. Out hoi jai kena itu olop. Kumbalo ase, kumbalo means phutabi, phutabi. Thik thak smash mari kena phutabi, phutabi ko ase. Itu ase, itu ase Nihoto Bosti la Tuluni. This is how we celebrate Tuluni. Sometimes I'll speak in English, sometimes I'll speak in Nagamese, sometimes I'll speak in Hindi. Hindi, I mean Hindi. But this time though, I want to speak in Nagamese 'cause I am not fluent in English. Lots of people coming here. Aji tu bishi moja ase, final te ase. Etia tu jersey number kiman pra loishe pahuri jaise. Etu khan Bolbong, Bolbong, Bolbong. Marishe koina. Aro itu bi jersey number black pra marishe de. Etia aro points tu Asusa khan pra pai kena ase. Continue service. Etia tu Mister Kika Awomi jersey number 9 pra maribole ase. Marishe, tandi khela nishina marishe. Tandi khela nishina mari kena bal bal lagai dise. Etia tu marishe hoile bi upai nathaka ase. Jersey number Bolbong itu manu dangor dangor itu jersey number Gulliver pra marishe hoile bi eku kuribo pare nai. 19-22. Aro ephale jersey number baby boha ase ephale. Ephale bi boha ase koina sabke janai dia ase. Sabi aro lobo parise. Last ball lo ase, last ball te iman bhal pra loise. Etia tu tai khan comeback kuribo naki? Bom mara nishina maribole ase koina etu bi sab ke janai di ase. Etia tu out hoise. Etia tu jersey number red khan pra points paise koi kena etu bi sab ke janai di ase. Etia tu jersey number ajke bi moi la kiba te ahi ase. I so sorry for covering the, oh, net touch hoi kena moi khan he points paise koina. Ya, etia tu ki hoise, tai khan hala nokra hoise koina sab ke janai di ase. Etia tu sabi moi la bahi jersey number 2 pra maribole ase. Apni khan bi sabi. Etia tu moi la bahi bi kyo jersey number 2. Chau pra marise, chau pra mari kena phakaise. Etia tu tai khan khele ase. Maribo nishina ase, hoile bi mare nai koina. Etia tu ball pong pra loise, jersey number black pra loise. Maribole ase koina etu bi janai di ase. Etia tu uri uri kena maribole ase, hoile bi maribo naparibo koi kena etu bi janai. Jersey number 5 pra loise, 5 pra loise, hoile bi etia tu toka to pra dise koi kena etu bi sab ke janai di ase. Hala kuribi, hala kuribi, hala kuribi. Apni khan kiman hala kuribo, moi khan bi iman khushi pabo. Apni khan hala kura opor te moi la video te bi manu pra sabo. Etia tu jersey number game point, game point. Game point hoisile etu chau pra, moi la bhai chau pra ki out te mar dise koina etu bi sab ke janai di ase. Etia tu 20-24 hoise, GB 20 hoise, 20 game point hoise. Oh, etia tu reserve na ki ase, olop diktar pa ase, etu tu diktar pa ase koina etu bi sab ke janai di ase. Next year apni khan naise koile, apni khan manu khan naise koile, apni khan bishi loss hobo de, Nihoto bosti. Oh. Jersey number black pra, olop pra mara nai. Jabole ase, jabole ase, etu jersey number red pra loise, red pra loise, olop pra lage nai koile etu bi janai di ase. Etia tu la ase, la ase, la ase, la ase, la ase, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi! Ashu sab pra jitise koi kena etu bi sab ke janai di ase. Oi, oi, oi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ya, jersey number Abhishek, jersey number Vicky ho, jersey number Akabo, jersey number Tokato, jersey number Rokyap to tai khan pra kheli kena aji tu moza pra kheli kena thik thak marise koi kena moi tu gas te pra banai kena boha ase, moi bi juta bukhi ase. Hoile bi moi khan la team khan tu thik thak best of five khelise, best of five te tin bar moi khan la team khan pra jitise. Etia tu, etia tu, etia tu, etia tu poisa bi uthai ase, utu poisa tu moi ke di dibo nisina ase, hoile bi moi bi olop sai sabo. Kumba lo. Etia tu tai khan celebrate kuri ase, celebrate ase koile etu enka celebrate kuribo lage. Aji pura sports tu, volleyball tu etu te pura khotom hoise koi kena sab ke janai di ase. Etu ase aji pura final kheli kena sob khotom hoise. Aro next year apni khan naise koile apni khan tu bishi loss hobo de. Manu khan la bosti manu khan sob ahi kena sa ase etu karne. Apni khan bi thik thak sabi koi kena etia tu jitise, thik thak khushi paise. Ami khan sob ulai jabo, manu khan sob bi ghumabole time ase. Etu karne moi khan jitise koi kena sab ke janai di ase. Asusa, Nihoto village Asusa. Team A khan pra jitise koi kena sab ke janai di ase. Thank you very much. This is the end of our volleyball match. And that Monday te moi khan aro football final bi ase, hoile football final te tu moi khan la, football final te tu moi khan la, moi la fans khan aise, moi la fans khan, fans on the net. Fans khan ahi kena ase, moi la fans khan sabi moi ke photo lobole mate ase, hoile bi photo bishi loise koile moi tu tai khan logote eku kuribo napara hoi jabo, etu karne etu ase, Angusala. Oh, light beklo. Etu ase, etu ase final, final bi final ase koile. Etia tu moi ke bi mate ase. Etia, etia tu all the players are here. Video na china. All the players in top match, huh? Nachili ke home pe aap log ka cover kare. Etu ase ro. Chalo, chalo, chalo. Uncle. Tabela. To, kon la jusum pe. One, two. One, two, three. Wow! And this is the end of volleyball match. Aro football tu final. Aro Monday te khelibo kina sab ke janai di ase. Aji pra cash ball bi apni khan pra rakhi lobo kile rakhi lobi. Kunba moi ke comment te koise koile moi apni ke ball di dibo koi kina itu bi janai di ase. Angkar Messi, Angkar Messi, Angkar Messi, Angkar Messi, Angkar Messi. Good night, everyone.